Tini ang norokno kaisa tragic love story The Sorcerer and the White Snake movie no Kokborok by Explained Khlai khanarinai. Hake movie chengdrobo no chung master phahai tei bini assistant nengno nugo. Borok Swkal rokno romna bagwi kothor ni hathayo thanglayo. Borok o Swkal rokno romna muchungjago tamni hinke Swkal rok borok ni naithok goron baikhe borok no belogwi hamya khlaio. Srapcha ulo borok Swkal bai malaikha. Apro neng bwskang agok thangke Swkal rok borok ni power baikhe neng no kothor ni mangthong snamwi rikha. Master Swkal rok no kutukha. O Swkal bini power baikhe master no bo attack khlaina naikha. Phiya master bo powerful ni bagwi Swkal ni power bono pailiya. Aboni ulo master o Swkal no bini demon prepare by chobui nakha hake neng bo haino hai borok ngei thangpikha. Master neng no o demon prepare rikha tai o Swkal no lifen pagurawo chobui ridi hinui saka. Aboni ulo borok aroni kutulkha. Neng Swkal no chobna bagwi lifen pagurawo thangka. Hake tei bo o Swkal no Swkal Kwbangma rok no chobui tonimani jago no dawi rikha. Aboni ulo nukjago Chibuk haskiri maknei kaisa garden no berai tonglaio. Aboni bising kaisa Chibuk kuphur tei kaisa Chibuk hingke kwkhwrang. Borok ni umor bisi sasai eba 1000 ni slaibo kwbang. Tei borok ni rupbo wngkhi mano. Borok wngkha bibi bahano. Chibuk kuphur ni mung susi tei Chibuk kwkhwrang ni mung kwiji. Borok thwnglai tongphuru hajak sakao khoroksa chlano nuhurlaikha. O chlani mung Jusian. Bo bini dolrok bai khlai khumbu phang tlangna bagwi aro phaio. A jorao Chibuk kwkhwrang Jusian no cheklekna bagwi bini bwskango phaiui sikiri phaikha. Abono nugui Jusian kirijagwi hapung sakani khlai phaikha tuio. Abono nugui susi bwkha tongthokya wngjakha. Bo borok ni rup nawi Jusian no mwthangna thangka. Bo bini langmariwi Jusian no mwthangka tei aroni thangwi paikha. Jusian lengma srakhe bo hwnka bini dolrokno swngka. Je bwrwi ano langmariwi mwthangnai o bwrwi biango thangka. Bini dolrok saka jingle oro kebo bwrwi no sinukya. Phiya o Chibuk rok hwnkhe buphang kunao khai huijaklai borok nahari tonglaikha. Aboni ulo master tei bini assistant kamio phaio. Borok aro nukha kwbangma borok demon bai khlaiui lengriwi tonijakbaimani. Yang festival bo sampakha. Hake master saka o demon rok festival phaibo borok rokno taibo oroi poroi phwnangwi mano. Aboni ulo Jusian bini nangmani manui rokno tubuui kifilei tongo. Lamo bo master tai neng bai malaikha. Yang susi bo Jusian no mang mokol kwphawi wansugwi tongo. Tai bo Jusian no hamjakgwi bo thangka. Susi bini bahanok jwkno saka. Ang o chlano miss khlai tongkha. Je chlano ang langmariwi mwthangkha. Aboni ulo borok Jusian bai malaina bagwi festival o thangka. Festival o sogwi kheno susi bini bahanok jwkno saka. Jusian no rutugwi karidi. O tero master bo demon rokno romna bagwi festival o phaijak. Chibuk kwkhwrang aro master ni assistant neng bai malaio. Bo neng no hamjakgwi thangka. Tai neng bai friend wngnani kok sawi tongkha. Neng bono saka tabuk ani jora kwrwi ang ani master bai demon rokno romna bagwi se oro phaio. Phiya neng sawi manya o bwrwi bo khoroksa demon hinui. O jorao Chibuk kwkhwrang Jusian no nukha. Bo thangwi Jusian no saka ani baino no hamjago. Bo nung bai malaina musungjago hinui. Jusian saka nung ano sini korojakmani si angni baino siniya. Aboni ulo Chibuk kwkhwrang tuio ba khlaiui Jusian no bini baini thani riwi rohoro. Susi Jusian bai malai bono saka angno no hamjago. Phiya Jusian kharna naio bo saka angno no hamjagya ani hamjang bwrwi tongo. Susi o kokno khnawi bwkha baijakha. Tai o bwrwini kokno swngkha. Jusian saka ang o bwrwini kokno mungsabo siya. Phiya ang obo simino sawi mano. Ang hapung sakani tuio klaifuru o bwrwi ano bini langmariwi mwthangkha. Susi o kokno khnawi sawi mankha. Jusian bini kokno no sawi tongo tai Jusian bono no hamjago hinui. Susi Jusian no muitu manrina bagwi bono dagarwi tuio khiklai rikha. Bo taisa bini langma rifika. Jusian aporke saimankha. Susi no o bwrwi je bo hamjakmani. Hake borok malai lai khushi wnglaikha. Aboni ulo Chibuk kwkhwrang neng no phunugwi rikha demon rok no. Neng bini power bai
borokno attack khlaikya phiaba tokbakni dimon bono romoi bis rikha neng apro help ni bagui master no rikha ulo master tokbak dimon bai fight khlai bono buthari rikha aboni ulo master bini sagri rokno tui noktharo phailaikha salja jusian nogo saisung tongpuro suci bobai malaina bagui phaikya jusian bono nugui belai khusi wngkha tamni hwnkhe bo suci no belai miss khlai tongmani hake borok khoroknui tonglaikha yang neng hwnkhe terek tokbak dimon wngui tongkha jepro festival tokbak dimon bai attack khlaijago apurni simi aboni ulo bo sak no lajijagui suicide khlainani naikha aro kwkrang chibuk bono nukphai saka nung tabuk dimon wngkha hwnkhe tamo wngkhaba angbo khoroksa dimon no hinui chibuk bwslai bono kari phunukha neng abono nugui teibo kirijakha aboni ulo suci jusian no bini family bai malai rina bagui tubukha tamni hinba suci jusian bai kaijagui kahamke tonglainani musungjago pheba problem wngkha suci dimon wngma haino bini family ni borokrok bo jotono dimon jusian ni bwskango khe jotono borok hai wngui tonglaio pheba borok jora kolok tongui manya borok ni real dimon wngui ma phaio afro ke chibuk kwkrang jusian no lengriwui riwo bo saimanya wngna bagui phiya afro a jagao master sokpaio hake suci ni family ni borokrok jotono kharui thangbaikha chibuk kwkrang suci no aroni tlangui paina bagui dagikha tai bo khe master bai fight khlaikha afro neng phaiye chibuk kwkrang no mwthangka tabuk neng tokbak dimon haino wngsugui thangka master afro neng no nugui saka ani logyo himdi phiaba neng master ni kok no khwnaya obri no tlangui mwthangka master aboni bagui berai no dukho wngjakha aboni ulo jusian lengma srake suci bono saka jeng kaijak laikha abo haike borok khoroknui khusi ke no tonglaio taini saloke master kamio phaio bonuk phaikya kamini borokrok thwitui lengui tongbaio jusian borok no mwthangna bagui bithi rok chariwi tongo pheba master jusian no saka o borokrok dimon ni bis gwnang mang nung borok no mwthangui manglak Haiphano jusian hamrinani chaitogui tongo suci abono nugui saimano borok snamani bithi bai abo hamriwi manya aboni bagui suci bini hamano o bithiwo lukhlai riwo suci hama ribai kheno kebel wngui thangka suci ni friend chuha bono saka nung mo haimang khlai tongkhe nini bagui kaham wngya suci saka obo ang ani bwsaino chubanani bagui sima khlaio aboni ulo fox dimon rok borok ni langman nawi tongmani master nuk phaikya ulo fox dimon rok no bo bini power bai khlai chobui nakha taini salo jusian bini bithi nawi borok rok no mwthangui tongo master obono nugui wana jago hake master jusian no sungka o bithi snam thani sabono no chubakha jusian saka ani bihik ano chubao hinui o kong no khnawi master saimanka jusian ni bihik normal borokya khoroksa dimon hinui hake master jusian no kaisa manui yapharka dimon rokni yakni sakno protect khlai tongnani bagui aboni ulo suci bai master nuglaio suci master no nugui kharo phia master bono bathak rikha master suci no saka nung nini power bai borok rok no mwthangmani bagui tabuk no phiyogui rikha pheba nung khoroksa dimon borok munyu subai tongui manya nung jusian no yakarei oroni thangna nangnai hayake no bo butharnani nangnai okok sawi master aroni thangui paikha sarigo jusian nogo phaike suci bai kwnui flower chuak nunglaikha o chuak nungkhe no suci belai tongthokya wngkha o chuak nungkhe dimon rok bini real rup wngui ma phaio aboni bagui suci kaisa room bisingo habui thangka jusian bono sungo nung tamo wngkha pheba suci mungsabo saliya bo bini real rup wngui phaikya a jagao master suci no romna bagui phaikya hake suci master bai fight khlaikya jusian abono nugui kirijak khatai master rimani jako bai suci no suri rikha tamni hinke jusian sawi manya o chibuk bini bihik hinui master suci no romna naikhe no suci aroni kharui thangui paikha jusian master no sungka ani bihik biang thangka tamo o chibuk dani bihik no chawi paikha hake master saka o chibuk no nini bihik o kok khnawi jusian belai dukho wngjakha tamni hinke bo bini bihik no attack khlai rikha abni ulo suci bini bahanok jekni thani thangka bo bini bahanok jek no saka
o chakor surjakmani power bai ang tei borokni rok wngkha manliya. Phiyaba ang kubui hamjakma mankha. Susi ni friend Juha Jusian no saka nongni bihik no muchungkhe mathangui mankho. Aboni bagwi Swkal tei demon rok no chobai tonima jagani yong chuknai no tu buima phainai. Phiyaba aro kirima singsa Haiphano normal borok simisi ajago thangui mano. Jusian jesa kirima singsa phano wngthu Susi no mathangnani muchungjago. Jusian aro o yong no nainani thangpuro a manui rok bai attack khlaijakha. Aphorke Jusian horbai aborok no sogirika tai je nokli rok ke khamui thangbaikha. Ulo je asol no talangui phataro sokpaikha. Master abono saimankha. O manui rok no aroni tubuma bagui Swkal tei demon rok yogui thangbaikha. Jusian o manui rok no Juhani yago riwui rohorkha. Aphro joto demon Jusian ni bwsago habui thangbaikha. Haike Master Jusian no joto demon bai baksa dului romkha. Yang Susi a manui no manui thik wngkhi thangkha. Juha saka o manui ano Jusian rikha. Phiya Master bono demon rok bai baksa romui tonikha. Haike Jusian no mathangna bagui Borok Master ni thani thanglaikhya tei Jusian no phiyok di hinui salaikha. Master saka Jusian ni sago kwbangma demon Hamjak tongo. Bono phiyokna bagui chwng suri layano. Phiyaba Borok Master ni kok no khnayawi Master no attack khlailaikhya. Phiyaba Master Borok ni slai powerful. Aboni ulo o bukhuk ni rok Borok ni power bai khlaiwi tui kotor aro tu bui phaikha. Phiya Master haino hai Borok bai phai khlaiphika. Turuk aro ni temple rok tui habbaikha. Phiyaba Master ni sagiri rok aro no suri lai tongo. Susi aro thangui bwsaino phiyokna ni chaitokha. Haiphano Master ni je power bai a dugar no berepkha. Abono phiyogui manliya. Ulo Juhani dol rok phaiwi Master ni sagiri rok no disturb khlailaikha. Hake Susi Jusian no tubui phataro sokpai phika. Phiyaba Jusian Susi ni kok no kisapano muitu kwrwi wngwi thangkha. Bo bebak no pogwi thangbaikha. Aro Master phaiwi Susi no saka nung belai chaya samung khlaikha. Jusian no chungno phiyokna hinui tongmani. Phiyaba Susi wngkha Master bono Jusian bai swkaknani bagui ateikhe chala kok sao. Haike Susi Master bai phai khlaikha. Tai Master no chugui ribaikha. Ulo Chibuk kwkhrang phaiwi Master no monokha. Haiphano Master suplawi phataro phaipikha. Tai Chibuk kwkhrang tuio klaiwi thangkha. Phiya Master bo lengui thangkha. Aphro neng phaiwi Borokrok no mwthangui tongkha. Phiyaba Master nukha neng Chibuk kwkhrang no bo mwthango. Master belai chajagya wngkha. Aboni ulo Master suriwi power sankha tai Susi no rombui Swkal rok no chopma jagao chobai rikha. Aphro Susi Jusian bai malaina bagui Buddha mwtai no request khlai surikha. Hake Buddha Susi ni request ni bagui Master no saka srapchani bagui Susi no phiyogui ridi hinui. Hake Master Susi no kisa jorani bagui phiyogui rikha. Aphroke Susi Jusian bai malai bono saka ang nung bai malaina bagui bisi sasai jora belai dukhu nangnani nangkha. Phiyaba ani imang success wngliya. Susi Jusian no kiss khlai rikha. Hake Jusian turuk beba kok no muitu manbaikha. Tai Jusian kabui tongkha. Aphro Susi ni jora paikha. Bo haino hai chopjagui thangkha. Aboni bagui o scene belai kheno emotional wngko. Jusian aro phataro tongtutui no Susi no naisingui tongkha. Tamni hinba bo wangsugo Susi salcha phataro sokpainai hinui. Hake o movie ni Kothoma oro no paikha. Tumung no norok chajak kha video no like tei share khlaidi. Ang norok ni bagui entertainment khainani bagui no o Kothoma no tubuo. Norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai.